Obo hai uanama singsa tok rok, at kaisa thwijagwi tamo hai ma tong sabaidi. Ani bwkha baisuk tok kwrwi kha kaisa bo, kaisa bo tok. Togla phugo bogwi tongmani thwithangkha, tokswk obo thwithangkha, hwnkhe yago, yago o masa bogwi tongmani, bo mangnwi bogwi tongmani obo thwithangkha. Vlog o dai ridi, rang manano. Vlog o dan ta. Exam rwi tongo chwng tini hinwi. Vlog o daya, ponchayat o dan. Ponchayat o dadi. Phung kaham phainai. Lamsogo ani vlog o tini haino hai training o thang tonglaijak chwng. Khoroknwi khoroknwi. Sok phaibai khe jani saimaliya. Training center o sok phaijak se tak se vlog khainani chwng. Nokni hoite waisa phano cheng paiya. Auto lai thango hwnwi se. Dokho jaga. Ang miya church o thango do, thangphuru ba sabjon dati phaikha saimaliya. Miya bo, o miya Arpita bo kok sai juta kwbangma nukgo wngkha. Oro kha. Sok phailaikha chini center o, tini khe ang phuta rok phuljak. Bahai wngjak kha, hai phano phuta phuljak bagwi tini vlog ma khaikha. Kisa look change wng hinwi naina hinwi. Sir phaijak, sir phaiya. Borok khe phaibaijak laha. Tini kusu. Gate soi rwgwi. Hinde, hinde. Ai, sabni call haibai khe. No taisa. Tailoring exam, tailoring exam. Tailoring exam choli tongo. Master kaisa kwcharo achukjak. Yang masa kaisa achugwi rijak. O bai, phaibai khe photo busi de. Phaibai khe photo busi de. Tam sono. Tamni omo aswk sajak sak omo. Ang de kam kha. Skirt. Aguk di kam kha. Satung bo thung. Ayang mo bo thung. Mai bo phacha kele muya ta, ekta derta jora le. Borok nai songo, borok nai ye. Borok nai ye, nai ye da. Ni borok hai se 11ta jora nai ye. Ko bai ani paikha. Bai, blouse ang ko simi simi. Hai phano. Mo tong ko. Gas o maya. Gas o chikon chikon. Mai kobang sokani tong side bo. No jespa tong nang khe tong phano ya. Oi mo pora kaisa siklang de. Blouse ni hinwi. Ba, blouse ni hinwi. Vlog o dai ridi, rang manano. Vlog o dan ta. Exam rwi tongo chwng tini hinwi. Vlog o daya, ponchayat o dan. Ponchayat o dadi. Hwnkhe nwng mai cha thansina? Hai, nini bo thani na? Oh. Ini din driver bo khe wngya ba. Ka? Mai chai thani ta. Bui de, thabra re age. Stapler bai. 6, 7ta, 8ta. Koson horo 8ta thwiyo tok. Uanama singsa. Obo hai uanama singsa tok rok. At kaisa thwijagwi tamo hai ma tong sabaidi. Ani bwkha baisukha, ani tok kwrwi kha kaisa bo, kaisa bo tok kwrwi kha ani. Tokjwk eko ma, mo tongma, bini bwsano yang phataro khaini kaijak. Omo twi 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 twi. Bo khe amani tok, bo khe twi tongo. 10ta twi tongo. Bo sikla. Togla phungo bogwi tongmani thwithangkha, tokjwk obo thwithangkha, hwnkhe yago, yago o masa bogwi tongmani, bumangni bogwi tongmani obo thwithangkha. Sana kok kwrwi khe do, tamoni sasinai bo ek loge. Ek loge amswk khe tok thwiwi mane bwkha bomo hai no. O togla no hwnkhe masano, boni joma bo masano, bono bwswk kosto khe pusimani. Bui paina hinwi samani, obono sudo phalya ang bono. Aswk maya nangwi tongwi tongo nogo. Bini joma khai mangtwi tongmani. Tei masa tongo togla bwsa boni joma no. Abo berai tongwi kheno thwi thangjakha. Tokjwk bo masa tongmani thwikha. Tei thaising rogo phunukmani aborok bo thwibaikha. Koita thwikha naidi. Ani tok kwrwi kha pura. Omo ses tini no. Hojon horo mo hai khe thwibai salsa salo da hwn sanai. Kun sana muchungliya ang aswk khai. Bokol allergy pura barimani miyogo dal chajakha hwnkhe. Aboni bagwi tei motom bo bari rwkha ang kosto wngwi tongkha. Hwnkhe taisa tok bo thwijak. Phungo thuma bwchama logi logi, thuma bwchama logi logi no atta kwthwi mankha, hwnkhe tabuk tei kisa swrapsa tabuk to 10ta tamwi tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe je mokjak je phungo mogwi tongo tak thwi thangbaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe total pasta kwthwi, hwnkhe atta bai pasta, 8 by 5, 13, total tini salsa salo 13ta tok thwikha chini. Hwnkhe abo tamoni sanai mane norok uansuk naisidi. Omo hai khe salsa salo 13ta tok thwijagwi bomo hai wngno. Ang bomo hai bomo bisi thwimani dukho nangkha hwnkhe ani togla. Ani togla masa mane bono ang saichung suchung hwnwi ang bono aswk maya nangwi tonwi rwmani thwikha. Ang buino, bui bwskango ano call khaio togla phaljaknai tong hinwi. Hwnkhe tongo tongma khe masa tongo haiphano ang phalya bono narwgwi tonwi rwo. Ulo phallaina khe hinwi tonwi rwo ta. Hwnkhe tei masa hwnkhe thwimani hwnkhe tokma. Miyago ang tok rok chobwi rwo, ang mang tok chobwla sari kwlai kheno. Miya tok chobwi rwphuru tamo sanai ekdom kaham kwrwng do, nokhala o ekdom riphik lai ya kolai mairung rok akorok mairok chawi tongni kaham kwrwng do. Tongoni. Miya kaham kwrwng no tok chobwi akubui rwkha, abo se phung ai kwthwi ma, obo kaisa dukho nangkha ang ani bagwi. Tamoni bagwi hwnkhe buma thwikha do, hwnkhe bwsa, bini bwsa char jona tongma, char jon pura kwthwi. Masa hwnkhe bwskango thwikha, tini hwnkhe buma baksa tinta thwikha ta. Hwnkhe o khebo tok thwimani hwnkhe Swkango togla maktham thwikha, maktham obo mane tini miyani sai salsa swkang, 5 tarikh o ta. Hwnkhe bui haio hwnwi ya, buini himwi kok ma saka, kokrai bukung pura kophungjak se. Phungni mai bo chaya kho toso tamo tong, phungni mai bo chajakya kho, hwnkhe tukuna hwnwi twi taisa rwui paijak, twi taisa thas thani paini khe photak phungo twi kutung ya.